Hwnkhe ang aphuru khe omswkno ang chestano ano chuba hwnwi ang omswk ani kolpona ang uansukya. Saimaya ta. Hwnkhe sacha hwnkhe ani bwsala kirisano hamna hwnwi sotika. Kirisano hamna hwnwi sotika hwnkhe ang sapung kapkha. Ang je kirisano agi bwswkno ano kapkha nakarya bora hamjagwi tongmani agi ang bwswk kirisano jolijak hamjakya ta. Hwnkhe ang hamjakya wng tongmani hwnkhe bwsala kirisano habo hwnwi sapung kapkha. Ani bwsarok dagle ani khibi kwlang bai sinai. Ani kok bo tei khna glak kha. Ang bai tei tong glak kha. Hwnkhe mangno ani khibi thang bai sinai. Thang bai di, norok bwsarok joto thang bai sidi. Hwnwi borok hai khe ma sakha. Saimaya bla. Salsa hinkhe ani bwsala thangkha. Hapkha bo girja rogo thango, panda bo thango. Hwnkhe ang to chajak to wngliya. Mane kisa kisa bwkha lon phaikha ta. Bwsa je jaga thango hinkhe ba. Ang khe tamo khai tongkhina, amtwi uansugo ta. Tobo ang tini le kisano haboni hiba ang aswk phatsa khe saya kota. Hwnkhe salsa hinkhe ani bwsai bo ano horon saka. O je nok tola o emang nukphu. Nok khungsa pilala phu. Mane duita janala khulukjak, ekta dogla khulukjak phu. Hwnkhe pilala ang tong phu. Tei khungsa hinkhe borok khe ri hwnglajak mang phu andaro gundra phu. Hwnkhe andaro gundra phaiching hamna hinwi thangmani, bo tamo mokhe pilala nok, mokhe tamo sa andaro gundra nok. Ako joto ri hwnglai baksa kama rok hai tongbai phu andaro gundra. Mane chak suru suru wng tong ta nok bisingo. Khungsa o hwnkhe bung ani bwsa wngwi Bible rwjap bai khebwi a je doglam pilala wngma jaga habwi phlak phlak khe nokhor hai phu. Hwnkhe bo khe habwi thang man phu. Hwnkhe nong borok khe habwi maya phu. Hwnkhe bo khe tang habwi maya khe borok khoroksa mana khai phu. Torok khudi nang ta haphuru di oro o. Nwng tei kisa somoi tong kho hwnwi sa phu. Hwnkhe bo hingkha paper khai. Mo tang ang o nok bisingo habma bana mana khai. O nogo khe tamsa andro gundra mama ang manakjak. Borok khe mangni makthang hapjak, siro chak suru suru wng tongkha nok andro gundra. Hwnkhe bara habo liya phu. Hwnkhe bwsa masa phaikha bono, boi khebwi, "Babu phaidi, phaidi," hinphu. Hwnkhe baba ang bwsa thanani hinphu. Hwnkhe torok khode nini babu thangmaya kho, nwng simi se thangmano hinwi sao. Ihe ang bwsa thangphinai. Ang tei tosi tongliya. Mo hai rok sakha hwnkhe. Boi bwsang boi khebwi a doglam je pilala ang tongmo nok dalan hai mondir hai ta. Abo nok pilala pha abo bwswk pohor tongthotok hinwi bwswk khajokma man hina nogo hapha hwnkhe mwswk hinwi saimaya phu. Aphuru khe habwi boi bwsang phaikha hwnkhe ano ake sakha. Ang tei tongliya. Ang kisa hap thangsinai. Sao hai. Tamo nwng kisa hamna hini ba abo nwng ano bo soi tongkha se. Nwng sa khe kisa hata hamjaya bwla se. Bwsano hama se nwng jolijak tong hinkhe ba. Tamo nwng khe tabo ano soi tongkha ta. Hwnkhe doi nwng hamna hini sokha hinkhe ba ang khe tamo khe tongsinai ta. Thangsinai ta chwng jotono. Sura ang simi thanglak. Ani bwsajwk thana, ani bwsamari bo thana, ani bwsa bebak chwng poribar kaisa thangsinai. Omo hai khe sakha ta. Hwnkhe obo to Christmas ni, Christmas hai khe hinkhe to ek bosor hai rok nano. Hwnkhe abo to tabuk ang o Christmas manwi ani nukhung belai hen thanda, belai hen khachangna mano je ani asano puron khaio. Mwtwi Christmas ni kok therong gan bwkhang nasi maliya khe mukti sikale hai. Hwnkhe tabuk bahai ma tong nwng Jisuni yachakmani yagulo? Belai kheno kaham, belai kheno hambai. Agini bai uansuknai khe khai bwswk pherlaima? Mwnakjak se. Ang bwswk sumsogo kwlwk tong. Borok bai borok bo kok saka hinkhe o borok bo nono nini kokno poson khaya. Kok saya, ganti but lainai, ganti phang phang lainai. Takhang jodi ni borok but but lai phano ang thang thang khe tong phano, ano borok kok khaisa le ma swngo. Tam biyang thana sa nungo bai phona, mwnai phona hinwi mwtwi rok ma hino ta. Belai belai kheno hambai Jisu Khristano. Belai belai kheno ang khachangna mano. Belai belai kheno hambai ang. Tobo kisa kok sana muchungma khe tabuk nwng nini mare kiching songno ba nini sak chalai rokno tamo kokthai kwcharno muchung? Ang bai baksano twlangwi kok kaham kaham khe sawi kha baksa kha thansa khe yapri baksa khe himlaina muchung ta. Hwnkhe tabuk borok mo phaikhe hwnkhe ba chwng jotono dol baksa kha baksa kha thansa chwng wngwi ma tongnai ta. Ang tini bono khatungwi ma saka kokthai rokno, o kok rokno belai belai kheno hambai rokni ma saka. Hwnkhe tabuk borok phaikhe ba chwng jotono dol kaisa wngkha. Takhuk bukhuk mili tongma ha obo hai rok saka. Hambai.